ego twarumvise ko umukuru w'igihugu yashize umugwi ku rwego rw'igihugu ujejwe gutora guhanahana ivyumviro ku ngorane igihugu kirimo. Twebwe nk'uko twabishikirije kuva dutangura kugira ico ciyumviro, ubwa mbere tuvuga yuko hakenewe inama yihuta. Inama yihuta kubera iki? Inama irihuta kubera yuko ku munsi abantu barapfa. None tuba turi mu nama gute kandi abantu bariko barapfa? Abantu bose bafise ubwoba, kuva hasi gushika hejuru, umunyagihugu hasi, baba hagati eka nabo hejuru. Ngira ngo nta muntu umwe bidatera ubwoba, na cyane nk'iyo yumvise bakubwira ati ushinzwe urwego rw'ipolisi canke igisirikare ku rwego rununu yishwe, birategura. Urumva rero hanyuma naho n'ibindi, ngira ngo mwarabimuvise ko harahishwe n'abantu heza Kirundo, ko abantu hari umuntu yishwe Muramvya, abo n'ibintu bimenyekana gusa. Ni ukuvuga yuko ivyo bitigiri ntibiserukira ibitigiri nyavyo biba mu gihugu. Ni ukuvuga abantu barapfa hirya no hino kandi mu gihugu cose, mu maprovinsi yose. Umva rero nico gituma tuvuga tuti ni inama iri yihuta, ni inama yihuta kuko ingorane abanyagihugu barimo, ego naho iryo tegeko ryashizweho, naho uwo mugwi woshirwaho, mugabo mu gihe ingorane ziguma zikihari, abantu baguma bicwa, abantu baguma batoroka. Iyo wumvise ngo ikambi kanaka gucegera cy'uyirongoye ngo yagiye, ngo n'abasirikare batari bake, ivyo ntimumva yuko bitera ubwoba. Urumva ingorane zirahari rero. Ni ukuvuga yuko iyo nama twebwe dusaba, nuko turi 500 n'amajana 434 iyo nama dusaba ni inama yihuta. Inama yihuta kandi na cyane icyo umuntu yomenya nuko ibibazo by'igihugu uwo vyerekeye ubwa mbere na mbere n'umukuru w'igihugu. Naco gituma tuvuga tuti hakenewe yuko iyo nama ituma ko n'ingoga kandi rikarongorwa n'umukuru w'igihugu wenyene. Kandi tukavuga yuko ibikenewe nuko abarundi duhindura ingendo. Birakenewe yuko inyungu zacu tuvuye nk'abarongoye abandi, inyungu zabo bakaziheba, bagaharanira inyungu z'abanyagihugu. Kuko tugumye hahandi ni ibinyereza uguma bibandanya, igihugu kigiye kugwa mu kaga, kigiye gutembagara, kuko mu gihe tudafise ingendo yo guhindura ivyumviro, guhindura inyifato, nitugumane tuvuga vya bindi, tuvuga ngo bajya nuku, ngo bajya ntibashobora kuja mu biganiro, ngo canke ngo ibiri, kuko iyo abantu bariko barapfa, abantu bariko bahunga, abantu bicwa ku nzego zose no hasi, umva ko ingorane ari nyinshi. Ni ukuvuga rero yuko muri ico gihe n'amategeko aba yarengewe.